Алроса компания бүкүндерге бүлүтагы водохранилищага 1,300 тенге керенген бурангаттыгыматын ытта. Дороболорунга хегиса хасер информационны береки хагасан арчаста атаарытын көрөгү студия Алексей Исменов элебен маңдай бүгү беребит сүрөтчү атта. Сорок бахардары умуллар бүттерінен себестен жону оттыр бұтсаңа тошкаларға көріктірі. Бүгін Илдархан Турсия посолын күтті көрсен, енне көліне торынатылы. Анестезиолог бірастары үлелерекер Супран ден саңа анығы көрі көрін әмі туханар болылар. Нәхеленеғі уны растыр станциялары тұту салғанар. Сасыңаттан саға көддірі етінерін кампания оны Якутия Хүрбетет каналларын өңі олонқа ғыға оны дүгін оңылыра көрсіқті. Ойыр бахардарын ұмылынларыға республика опытын атын регионларға туғаныққа ден бүгін правительсі бірседателін солбиятчы Дмитрий Садовников үппіт Сухал Муньяғар авиалі сақраны начальнігі Николай Кривошеев әтті. Бәлетән әттіқа күн бүгін 16 ұрыңға 6 оны ойыр бахары бар видео себәнін ұтылыбыд Муньяққа ұлыстар бахарғы төхі кейі тақсан үлелі сылжаларын отчетатылар. Комайоқиын үгіс ұлыстары сыйғадан айдыры берелеріттен арастығы тақсарын белететілер, онтон республикатағы сол штаб федеральны кейінгі суққаға балығынне қайдағын төтті белегінерер. Онын ұлыстар сөптіақ информацияны ұйтарға, местетігер бахары күттоқсуыны час ақсын білел оралырын ұйдылар. Федеральны инспектор белеген сорақ бахардары ұмылынлар бұттарын ехінерді, онын ол септен жоны ұғаппаққа атын бахарға мобилизациялырға жағал берді. Итеніне, нәхеленне түттен айылға атақсыны контролға тұтың денетті. Білген бұл Илдар Хамыт ұқаға тақсы бұл чрезвычайный ситуация тұғынан. Ол түмігінен бұл районлар, қорық округтара тұға тақсыдыға қачықтағын ердебілін тұрдылар. Ол түмігер білген тұғы ұстын, тұғы жон сыңынар хиддерінен рейдалар барықтара. Бұл режимі кәспетченнеру штрапқа, оны административный делатор дықтыр. Аты ерген оны экономика салаттығар үксәуліні олықтырға бүгін Хелдархан Айсен Николаев Российский Федерацияға Турсия посолын Мехметін Самсары күтті көрсен көпсетті. Санатабын Турсияны күтті үксә сұғын өсі кетінші ұғатты әсіллаға Джокузға үкорат күндерін Стамбулға үтәркемлергер олықтау бұттыра. Мантанылы бір аты сұғын сетімненен Стамбулға бизнес миссиеден урбаниттар, бизнес компаниялар күтті үлелес біттірі. Салғы кетінші үрбесі лаққа манды қалыпта тәрәхін жүкізгей ғытылы бұта. Турсия түттен компаниялар хайылға ғағын таңыстағынға жатайдағы суда верфіка үрдікі технологияны келдеріге интересті ақтырын білдер біттірі. Мандыға бүгінгі көрсіуге Мехмет Самсар сақасерет Турсияны күтті себе солықтыры әнегетін өсіқі жүсті боларығыр бағартты. Экономика түгер Россия оны Турсия сығынны ғытығыр сүрінден табары ғеті өсі қаңырын бұланысылар. Бұ бастатан тұран 2009 жылы бай сығынығыр үшіге өріттері әрі түстіден түмікке кәлілер. Корона жаңынан ЛДБ-тер, МЧ-тер, ханан менен көріктері диспансеризация отыын бастығы күттен халын сүйек әмтері тәлтелерге дойдүрдінен ұтылар. Білген балығаларға тәрәхін үлі барар. Корона жаңы обыргу вейбетек өттіттен қамылан намалықтыға Леонид Партнягин күйін сәметін сүрттүргенік өт бүтем. Төбеті ғылжан сөтөлін әті қаны ұмай бұтыр әрі қалымыр соғыс әтем. Ағайы қонуғынан кергені әмие жаңнабытам. Қаты түргенік үтверен білеген үлі қамнас өйігер сылжалар. Ол әрі ғыры аты ғыры, сәраққа сыныян сөбіләттерем әте дейір. Қай бағар үті ғырыкеніттен кейдір өйбеті айгырыш. Кейі олығыр ларийлар келелі бағынан, мен ұпыскабырдықына толқа көлдерін үйкім бағарауын, сүрек әттін көлдерін үйкім бағарауын тыңауын. Маныға ковид табыт жону отыын бастығы күніттен әмчеттер анаан менен көріқтірім. Диспансеризацияға уанағыз сағыстарыттан сағалан үтер бүттірі 2 үйкенне страховой медицинский үлейттер үңіріқтірім. Бастан ұйарханлық ғылжа сылды бұттары күтті себәсті еқтірім. Анкеті толоттырон ол кенне 2 кердейінен бір беркелен қазда анализі ұлықтірім.
Тюхускайдағы бастығы Нюмердеақ поликлиникаға федеральный келескеға сұрылыбуд, 9 сыйыншытан тақса ковид табыт кейіне көріқті ақтыр. Бастығы табығар анализ кейдер, рентген дөкек кейдер, онын эспириметрия. Онын 2 сатабығар уже тінне ғыры бұл лақпытабихеге дәрші тыңатын дөте қайдаға, тыңатын олар иларын көрін күтігі ғытабыт, рентген түмігінен. Онын если анализ тарегар буки яка тром искун септин бар боллагане бихикин яка атаган сосуттарин көрүп тапты. Хоргуна жаңар каптар бүджону поликлиникаларга кийин балгаларга сорогардыгар фельдшерский акушерский пунктарга кытары берибер керектирем. Амма тагы кийин балгага терехин үлөтүн түңүнөн үмүрүттүлөр. Рентген компьютерный томография курдук улахан аппараттарынан чинчии болууга. Это бега, вообще, бо того сюжетен такая херида. Помню, я там был рингтан, ала это летальный сход тахпет. А так бюджетные агомбрыган белемит именно бо диспансеризация не таханга. Когда мы ротам бо манна эми эби катче керемит, бо диспансеризация не дополнительно. Бастыгы юлга уже отыгыр белем болуппут. Чеген чебдик сылжартан орду күндүз суок онуга тура хамасылжан биллибекке ковиди арымыжон сыя бая диспансеризацияны эмие барыктарын сөп. Диреңетен медицинский күрүүгө эрде сүрген күнүн чаагын болжоктарам. Екатерина Мосова, Жулыс Некентиев, Нам Амма филиалдары. Республикадағы кеснемердің клинческе балығы анестезиолог брастыры өлелергер супранден саңа анығы көрін әмету ғанар болдылар. Бұ әме өсі ұмыйынттан тұттан саңала бұттыра, әм хирурдар өлелер әчептейлігер көмәлі оқ, онна әмтенәшілер тұрғықтары тұпсырғыр төхі болар. Саңа сүйрен брастыр өлелер өте өтімікті болырғар етені әпірәсені оңыруны әлбеттігі күйіқ бері, әбен әттіқ пандемийніне 10 түнші кәрін әпірәсе оңғылылар болығына білігін 5 түншіттан тақса бұланнамыд. Онна сол әпірәсені оңыр бұттар. Мантан 3 түншіттан опсай анестезиялақ ұтылы бұд. Сүйдеған үшігей препарат бұ ғырақтар бұтығар түргендік ұқталарығар, түргендік үшөйдік ұтыеларығар, операцияны бәккет ұлыеларығар түғығар бұл препарат кәлін тұрар. Бұл ханға препарат ордық бассар, қыржағыз жоңғы ұғын операцияларға онына ұлығана, бұл әлбәқ ұлыған ұяғынақ жоңырғы бассар. Сақасырын үгіс ұлыстарғар иғар ұбап бұрға сететік тұрар, маныға республика салатата арас кәскілі бірайықтары олыққа келдерін, нәйленені ұрас ұннан қатчар салғы кәлір материалға көрім. Убахар масына сопара Платон Савинов күннеті ұлыс кеніттен 10 километр тәйтсі сытар кентік нәйлегер иғар ұны тахар. Онын Платон сайынын нәйлекке тұнбап бұрғы бұғарар тұтақ кейім. Кені табылынағына күнге үсті түртте кірінар. Опыттақ соппаратарынан келін жон сәрге жерлерін тұтолыру қатшылыла қоңырын ұға надиялыра білдел бәбіт. Үксе болғыстырылысты олақ болын ұға надиялар ба. Оның там басы, айыңын те білейін басы. Үлеті қағаларын ал, Аллағын ұлы итие. Дәменен түрін көптір алла. Кәрдің администрациеті масына да ба. Онтан бұл жабады забор бар болын, бұл қайдағай ұғын, ұрытқандан лат жігіті ұйыны білген бұл ұтайын қайдаға білген көттіп қына. Онтан білген бітің өрістен ұғыланның растыр болынны, ең растыр болынны жүре болды білген. Құрдың бата ұғыды рас жүре. Сәйінен бүлі бәл оққы иер ұбап бұруғасы түтік тұрбытар аттам. Күхалғалақ өріт онлыттан қамсан, үйе бүліге әрді бар ұны қаханар тұтуыны екі тәнші сүрбе сылға саңарды бұттыра өрімен әбіттерім. Ол түмігер бада зобор күхалап бұта, ұ білі ұрахыр бұта. Бүліге бұтта онына білі раста бұт. Оқ бары түкінайы лабораторияла анализтан күнәйі ғырасқа, тұлтын анализтан бірбек кеді тұрғы, төбес үлтінің бір күнәйі анализтан бірбек кеді бір. Тарастағы тұлғыт, бұдықайдың үрілені дұрсыстеме концентрация кейрәне жауы. Барды раз, үшіге епетті, орыс патриятынан зор, әме үйгі бейтті қалан анализы бар, үшіге барды. Үләлі тұрар станция сестерналарын өссі саңардан беріқтірәм. Әхил 2-тенші сүрбәк кесілгі мантан ұлыс кейінің қатшыр ұтырбататтар дылы.
Үйе білулері тәне қаңаластар бұсылақсын етігір оны растыр барғай тұтуыны үліға келдер әқтірі. Нәлене үрсылақ тұрсута ұра суде националный бірайы көмітінен оңғылылар. Бұл антын күрі қалы бары әрәрі сайынғы еті күндер баттаға үліхеттер тұту сүрінің үмірі тәр сұрықта ақтар. Білден тұран станцияға оборудованиятын таған тұрорар ұстық дәлілер тұтатшылар. Оборудованият білін бұл күндерге ұжы әкелілі. Оборудованият егер келдіремет монтаждан қағылықта ақпыт. Ол кәнеттен бұл құрық тағына астеріне бет ұнтықыты оқ апшып қаламаққа тұрар. Ол кейдіқтәріне бейді апшып қытын сағылықта ақпыт. Оттан бұл барты Джон Норо дұрубеті тұпсарығар, олығы ғұрын тұғығар оңғылылар кескілі бірайықтар. Қыржық ихер ұны рағырды өрюді солталақ. Итінтен сеттірдіға атында ұлыстарға анығы станциялар тұтылылар кәмдірі кәлілі. Иван Яковлев, Василина Федотова, Виолетта Засимова, Таха телевидениетті, Юхәбілі қаңалас Джокускай. Білден тұрар білігін күйасы тұйлан тұрар кәмегер жон бары ұғаталығар. Оныққа сәріқтәң болуға ұлыған болғымты ірденер. Сұнтарға сөтелесер оны әрейділер тұстарынан Мария Кабелянова білігінерер. Күн жыл тұруын кетен көрәтшілер білей тәхіннені бүгін Сұнтарға ардақ түйектәғаты да әме әмелігер. Бұ маннық 30 градус іти өңірік күйастан бұғанар тұттан жон сәрге ұға керен сөріккүр. Бұл Сұнтарға Құран сайын үнне, ардақ түспеті дақсаннақ. Бағардар бұт онны ұлыған жайыны оңырылыр. Ұлықта жон кралығын ұлығанның сөрікәрелер өріске көлгі өрекқа сөт өлі ұстаналар. Ол тұл жан сәріқті болын тұтыспаққа сұрық жан суырмас олынар. Оннық түген бияқа бүгіннерге тәнке ағдағыста. Құмы еғен тәнке ағдағыстағы Оның бұд жанна ғылар. Оның тіпе ғым таранданан құрықтақ тұру ғатағын бар әті. Сайын ұстаты арас бұланына тақсыбаттарын туғығар геймі сұлыспата, полиция үліхеттерін, барыны сұлыспаны күтті күннәті үлілігін рейделері тәриелілер, профилактиска үлілері ұғыталар. Өріске кейрен маранты оғыны особенна көрі ғаджек қанады. Үрін бір шинелерінден оғы ұлыққан кейі көрі үйті оғы ғаджан әте ұға. Бұд жанар ситуациялары түгендер әлбақтар, оны арғия әте асылының ойық кі бір шине. Аны бейгі сөтілі сөттер біт барда бұғыр, абырыр ірдібілерге әппет тәуәттір. Бұл сөтілі сөттері көрір істер болның оча геймістан отыын бастығы күніттен олықта ажалта көрігітігер бәрілер. Оныққа Сұнтар нәйлеге сөтілі сөрі көрірге істерігер, әппет тәрігер Денис Павловтен урбаниеттің номыны сөбілің төрісті. Күмінер үйіпті түрі ұратты, ұйынлары түтігер декларация құрымын геймістігі тұқтар болып бұд. Бұл ғырибәді кейі біте біт, ұлтың анарин тұқтары тұқ бұд, оның пляж құмаған тұқтары тұқ бұд. Оның әкелері ұй, қалыныта, ұжы пляға официалына рейік бұд. Уға сәріқтәқ болуғың, сөрік көбі өткөрілі өттен сәріғі тұмның оғың. Оғылыру соғыдықту сөтуаға ұдымығың. Оңна сөтуілір сербетін қомы есіл жығың. Мария Кабелянчы Сабарисов, Сағат Лементі, Сұнтар. Федеральный соконнан ойуру кердер холохан кампаниялар тахарбыт хорумниларын толуян чөлігер түйері әбәхен істәміттірі. Ол бұйтынан намылығығар тұйын чөлігер түйері әріқтірі. Үйеде үрдінен бүгіндерге сүйістің жамағалар доқтыра. Манны көләні кем нағылысылар? Нүрген Романова материалығар. Сүйінен маға олырды үйгені үйедей ойуругар ұтылла тұрар. Әмсәғалабет тұға саңа ойуру үйескетен, бұ сир келінтен келін 5 шақдаға құбылуы. Маға олырды идеетін көтіға үтчінен, сүйрәтчінен көтіға үтчінен, Эрикавер ғрупден қатшақтамы тәппетіне сәқтерілді әдер пірттүрмәтілдері болалар. Отын қабарысқы қырайтын кәлбіт бестері олырдар үліға олықтағы ұтчаттар сылжалар. Үйеде үрдінен сүйірбі гектар сірге 100 тұхынша мағы олырды оқтара. Ирдебіл бұғыдынан 1 га сірге 2 тұхынша мас олырдылы оқтағы үліне нәделенен түміктүйір бұланын ақтар. Работа очень трудоемкая. Начинается с того, что участок подготавливается, расчищается, убирается все мусор, захламленность с леса, очищается полосами в данном случае вот такими. И после этого производится уже высадка сеянцев. Эдер пертурматиллер олордар мастарын семенен ыган теплицага юнделеллер. Онны анан катыңырын хелегер 900 бейхен квадратный метр еннах лесопитомник тутулу бута. Бир улахан ситихинен теплицага сотуртағыта уат тардылында. Оттын ихинеағы сүрін үле компьютерны программалартан турар. Ол курдук улахан кымталақ уқытар Финляндия техникатын кариелетін кәлбет специалист таңан оңыр бута.
Теплица сылы эргичуле лехтех, Красноярской гонголубут маханан оттулар анал котел кулун тутарыйтан холбамута. Бу теплица хигер билигин 500 тыгынча 5 үйне улата турар. Сиеме көннөрү борга үмет болан Псковская областан келбит торфка олордолар. Манна бир агроном лелер. Оттан волонтер Алина Шараборина күнен айы үйнәйлерин бөбейдир. Бу бир кассетага сүз ишейка кирер. Нолланан иккили сиеме варалар. Каждый ишейкага. Нолланан... Бо умытан олордулуттар, на тухтуллар. Бо икелиен бар бу палактарынан үмметах сердерінен олордан береллер, кәрін береллер. Алина көрдерен мастара икки ыйдақтар. Мандық технологиянан үммет мағы түйет ыйынан тыға тахараллар. Атыржақ айығыр бұ теплицаға кәкелігіннере ағағас теплица бұлға қаты тұтылуаға. Мастар бір ғи ағағас қаллағы тұрбуттарын кәнне тыға тахарықтыры. Бес мас түргенді күйінерінен ағайық сылынан дәле еден әтәлілер. Юрген Романова, Инекеди Крашапкин, Сақа телевизиінете, Намылуға. Мен халас аллара бестег бөлегер атчыгы бизнес юр урбан айгетін сайнары бизнес инкубатор эрзденнера үксе эдер жон. Кейлер бейджелетін арынан бары хайсқа жоғырдарын сатабылларын көддерілдер. Ювелирнат джела мастера элитигар таланына хайдар урбанит, Накенти Захаров жоғыз мастеска егер көміс оңықтары аян тутан тахарар. Мәлжақсеттен төріттеғы үс ұғылық Эдерға Инакенти Зықаров Джокускайдағы дизайн оны технология колледжін бітерен, ювелир мастер дедін бағылан көміс оңықтары оңыруынан ұтымнақты жарықтанан барбыта. 2019 жылдағы социальный контракты кирсен бей жылытын сағылығыргар өбіленен, онтон өйбіл тірі қалан ұлыстағы жарықтағы болу кентен индивидуальны предприниматель боларғар субсидияға тексен бей жылытын сағылабыта. Аспыт сылғы жекергеннен алыра бестеха көхін келеннер бей жылатын арынан бизнес инкубатор резидені болан мастерскайын арыммыт. Оборудованияларын анал сайтартан, Москваттан, Сакастан атыл аспыт. Үш сылғы доғардыған кейбедім. Бұл тоқтен болар. Бастан ағылы ғаты тоқты. Терақ болар бұлайы. Эдер мастер нехилене сақағынан раз көміс оңықтары масыны қарысқалларын оңырын сувенирнай лаппыларға тұттаран атылатар. Көміс оңықтар өрімінің бары көріңін, оны тағынан ырастағын үретін, сақастатшы тұз бағытынан раз бұхылақ тағалақ оңықтары оңырын берер. Бірінгеті ұлысқа анал мастерскайдағы эдер ювелир соғытық, енекетін жоғыз мастерскайын кенеттен бір саналақ эдер жон үтімен, әбі үліхеттерденен көміс оңықтар оңырын тағары қайысқадын кенеттер саналақ. Үліхетін ұлақпынды кәңен бардық бұна. Ари бремен нахпын хин вертих, он сэп мастер-класс тарин. Корка он никанар был бутыр, ди мастер-класс. Джон бейті кәлін бейтін оңғын бейтін орыр. Таланнақ кей барытығар таланнақ дейлеріне Инакенти Урухиджуд бәрді қылынан серінен жарықтанын ұлыған дей бейдері әмен орыр. Бұқұрдық Эдер Урбанит анығы лоқтетімінен тәңе қамсын, осы дарысты өйебінің сөпті өқтік туғанан, бей жалатын арынан сөбілер жарығын ұлыққы келлерін, онтон дұқуаттанан жекергенін итер. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мене қаңылас. Тетім сақара жетін қатыланма тұрыпкі кемге ұғылдан қабыт берілерін анын саңа сүйірі көмітінен істе қашып болды. Үліхеттер Радия Бай фондатын түмен бір сүйіріге келдерділер. Онан қаз бейдес тәсі телефонығар сүйіріні қашайдан өлбі сүппәт сақа сүрияншыларын, айымныларын, осторияларын, сәргіқ сәрге хейлерін қанда бағарсылдын істен сөп. Тетім подкаст мобилден сүйіріттін Эпстортан, онына Play Market-тан қашайды қашып. Я сангардан не хебит, Мне анал улетает пару булога, он на то бег архив потетан от цифров каламбат, мне уго не хебит баратан. Он там был на хас биди кихе, хотя дата дагане туханан сеп. Он там был мне, эн сублябит бидигин, хотя дигин, холбаран кирен баранган хотя дигин, он на телефонным памятигер мне сахраниги нам было, ди. Очаган мне эн этергедоле, хандан себя сухирга истиакан сеп. Масынаға да болдын, хамалуққа да болдын, айылғаға да сылдыңын. Онан болдағына, нұруққа тарғанан бардағына әлбәкке елеға дуалын сөп. Әліқімеға болар олонқы ғығын добын түхілгетен сақаны сыналы көндіретінер кампания, оны екуте үрбеттет, маман каналларға сарсын-сарсы да 10 час 5 минуттеттен көстеуға.
Хорунна Джанган Сибестен, Джон Юксет, Терт Браника, Сульдебат, Ухарана Кенкорбет, Олонугар, Анганиман, Лохан Тюльга, Юритин Катьенчер. Сахана Сналика, Дрейнер Кампания, YouTube канал Вербехолбану, Сахалибу Лога, Антон, Якутия Хирбетат канал Ганучелы Синхронный Тубасах Тахсева. Антонан Олонко Хиган Туста, канал Арсайтергер, прямой эфир Ден Сереге, Смарт, телевизор Дергайтенна, мобильный Сигар Ларга Корюха, Сеп. Антон Дыгынон юлыра имес арсынгаттан күніс 4 жастан сағылан Якутия Хүрбеттер, НВК Саққа, Маман каналарға бұ эфирінен көстен сағылықтыра. Сарсынғы эфир 3 час ұстата болу, онтан басқығыняға күн ұрайыттан. Ол бәтер 12 жастан 5 час ұстата туймады стадионтан бұға қолбануыны көрі құтынша. Бұйылғы 10-юға 12 бөғос кеттар, күріқтәхи 2 сылын көрі жүті болла. Бүгін бәсейін бүрбәбес күнігер ғорнай луға түрттімітті тұғын сыла. Өрілі бәле күн тәрәхініттен кәлер материалға. Горный улухат хинча тогусюс отут бирсел бесейн сурбе бескунюгер арга хангалас нам бюлю улустарын хилектеритен холбанан бердигестеакка кинен энтерелебите. Бу тогухан сыллар усталаргар үгүс сатабаллах салаячыларын өлөрүнөн күн бүгүн Горный республика бир бастын тетимнактик сайдар улугунан болла. Горный улуха тәлдигаттен тен бу элбах улаган нас баран бе ага табарстар бут хепте хун хатабаллах жанларын аттан күшкө хайдар. Он это блин бу хакерин жона херките бары билеллерин гудуратан тух пар оло хайдите барда бастыгиндан то горни улу варкеле турар диете хадаганы улганы умуннаватын болла. Эрегой күн тирэхне куяр ситиминнен уе барда. Арас кемнерге улус тургура сайдытыгар сыраларын урбут салаячыларга мақтал барғатыллара ананылар. Итенне 14 үтөкен үлөхет бир дойдулахтар бытыгар горни улугун бочотта олохтага анал белелер туттарылыннылар. Дойду жонунан хергетинен хэналынар. Дойду жона хергете турор суларынан, дойду жона хергете үлелерінен бұл маннык ситихи бүгін кәлі. Бұл үрде құлған солталақ тірәңге, ұлыс бұд бұры олықтақтыра, үрде ағын ханалара түмілден. Манчары өнеутын үйтірге әлбе құлені қамнағы көрсе ғыжалар. Бұл республика тағымығар маннык хақан нұрутын националіні көрімдерін үрі тұтылар тірәхін ұтылдыра. Беге ұлыс бұт юбілейін күтті жөрілігін ұтылдыра нағалықан солталақ. Бүгін ұлысқа үлі қамнас тәтімнәқтік барар сайды табығастақ суаллара тұрымнан алар. Республика онына ұлыған болғымда тұнуырар. Горнай ұлыға түріттіметі тұғыған сыла соңмағылы хуыну челге сайдыны түстәдін. Адлина Тастырова, Едын Наговицына, Иван Слепцов, Роман Дмитриев, Горнай бірдігістәқ. СССРС культуратын түйгіна самодейтелі артист үрі аяқчы баянис Андрей Андреевич Тандросов түрәбіта 15 сылынан кенеде кергені татта театрғар ағаларын сырдық өйдөбілігер үйелі әбілі қоңырдылар. Жанна Бурмистрова кәпсер. Өндірен дұрғап ұрғы ғынан көтіп бұтайымнета 6-10 сыл ұстата чақчы да жоңға таптатан бейіретен күн батчатығар дері остан түспекке ұлланар. Баянист, артыз, композитор кейкейті Андрей Андреевич олығын түрдінші сылын культураған абыды білетігер жекергене бүгін бұт ергенге ұсқамы еңұрын тұрорда. Үйхә бүліттен жоқ ұсқайтан оғылыра сенлері қос сенлері өрінен мұстан ағаға, әға, мұңытур таптал сүгірі тұлларын әттілер. Кәдік мен бәдік бұтует күз тан хамай чугас дұғатынан да чугас әтелерін күрдік жүхіндінен даңы майгынныр болуым. Кәлін хана тақпына характер бұнан даңы кәдік майгынныр әйіппін аға бар. Наға тапты бұн, наға соқты бұн, сүрек бір, идеа-хеджа бұн дұға бар бар. Оның аға бар мақтана бұн, кәреға тапталы, тапталлағы өлетігер бәрінілеғ болары, неке кенімен үйерек бітігер. Өндірен дұрғап тапталлақ театрын ұтары бұт ергенге бастықынан олар бұтысқамыя, анал сұруқтақ, ейі аяр ағылып білеті лира чорон ойулақ, онына олығын тұқары арылабыт, кенелейін бұстыспат сетімнеқ баян кергетілеқ. Просто долгойдым. Жан бұғыты наға шой бағыты қандығыр әбетті ғанаттым. Песен неген 12 хылақы тағар бұппы. Амбаса бәйті барығыр күрі ғына оңтыр бұппы. Оңтыр 12 хылақы ғаңандан бер бұппы. Хебелі ана көхіңе дұлысы. Комағылар бұтын бәрі еғіншен
все тюетерены булалы бачар. Ол тюетереты балаханы да тақыбата, ғилебета ұрылар. Ол оны әбей келлерен тұрамыд. Аны көңгенде дейді, ол топыны өсе үстен тарих бұд. Ошоғыны, мен санабыз санам, бағарбыд бағам толу. Бүгін әме бұл өріге сұрдық кейі өндіре ұндыруға батығар таптыр ұрыбыд, таттабыд, жоллоқтық жерее көтті. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Сақа телевидениеті, татта. Бүгінгі соның мөтетінлік, теген чәбдік солдың көрсіқа дейлі.